Dam maw Zomi u le nau a kuamah peuh, Khitui Gospel Online nasepna panin ah i Topa Jesu min tawh na zialam khut uh kong len masa hi. I Topa Pasian thupha le nute thupha a sangkim ciat dingin i biak vanglian Topa Pasian in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah i lungngaih khop dingin ah Lai Siangtho pawlkhat enkhawm ding hi hang. Paunak a lian 23, a neu 22. Nangma pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. Paikhiatna a lian 21, a neu 15. Ama pa hitaleh, a nu hitaleh, a sat peuhmah kithat ding hi. Paikhiatna lian 21, a neu 17. Ama pa hitaleh, ama nu hitaleh, a samsia mi peuhmah kithat ding hi. Paikhiatna lian 20, a neu 12. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Efesa a lian 6, a neu 2 le 3 sim ni. Thupiakna lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pai-in zahtak lecin nang a dingin thu hong hoihin leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. I pulak Topa kammalte khempeuh i tan ciatah vanglian Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Leitungah mihing khat le khat pen i thupha san dan kibang het lo mawk ahih manin ah, tuni-in ah nute ni hong tun ciangin lungdam kipakin ah a mangbang kei i om mah bangin ah, nute ni a tun ding a kihta ngaungau pawl le nute ni a tun ciangin ah lungzuang khuangai a khitui a tak keuhkeuh pawl zong kiom a, kei zong nute ni a tun sialin ah nu ngai-in ah a lungzuang thei pa khat ka hi hi. Ahi zongin ei deihteel hi lo ahih manin ah tuni-in ah a piang thu khempeuh ah Pasian hehpihna a phat thei ciat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ahih leh na hamphatna a lian mahmah in ah, nu aw na cih cianga bang ahi a bawi ci-a hong dawng kik ding na pianna nu tuni-in ah na neih lai manin kham le ngunte tawh a kilei thei lo hamphatna ahi hi. Na vengte hauhna, na vengte lawhcinna, na kim na kiangte i daupai mavannate eng kha kei in, tuate sangin ah a manpha zaw na pianna na nu ahi a na pa ahi zongin hong dampih lai pen sum le pai tawh i lei zawh ngiat loh hamphatna ahih manin ah, tua hangin ah Pasian tungah lungdamna a ko ngiat dingin ah Topa'n thupha hong pia hen. Egypt gam saltanna panin ah Israel mite a honkhia dingin Pasian mizat Mosi, Moses hong pian theih nadingin ah a nu in ah gentheihna haksatna tampi thuakin ah Pharaoh i thah ding lau kawmkawm mah in ah Mosi na kem hi cih pen mi khempeuh in ah i theihsa hi. Naungek kep pen haksa mahmah hi. Naungek na nei hiam? Na neih leh hong kithat ding hi cih gen thadai in ah, naungek na nei hong lungdampih mahmah ing hong kicih kei nangawn, naungek khat i kep pen baih lo hi. A diakdiakin ah pate sangin ah nute in ah nau kem zozaw hi. Ko nupa bang ka naupangte neu lai-in ah, tuhun bangin ah, naupangte vanzat kicing lo ahih manin ah, zan ciangin ah naupangte in ah zunteh den hi. Tate pen a kawt ah a lup ding phal lo ahih manin ah, zanin ah tho themthum in ah a nu in ah zundap laih den hi. Kei a kiangah ihmu hithiat hi. Naupang kep baih lo hi. Mosi, Israel mite a honkhia ding mipa khat hong pian nadingin ah, nu in ah launa linna kawmkal ah Pharaoh galkapte i thah ding launa khat, naungek a zankah ciangin nawi piakna, a zunkawt lakah lup ciangin ah hehpih manin ah ihmut cim lo zen in ah zundap laih thithenate, zanmennate thuakin ah nu khat in ah limtakin ah a na pattah manin Israel mi saltangte kihonkhia hi. Tuni-in ah nute in ah hoihtakin ah a tate adingin thu ngenin hong pattah manin ah Pasian mizat teng piangin, mipil misiam mivanglian teng piangin, mihau mi minthang teng piangkhia in ah i gam le i mipi in ah nakpi takin ah noptuampih hi hang. Tulaitak a i phawk dingin ah COVID-19 tawh buai mahmah in ah i gambup ah pulnatna hangin khat le khat kikawm thei lo, khualzin gamvak a i om theih loh ciangin nek ding tak ding hong haksat ciangin ah zingvai a hawmte, i mipil i misiamte le a piakhia ziahziah i mihaute, itna tawh a pia mite i cihte pen nu khat in a gimpih mahmah tate hi. Nu khat i zanmenna, nu khat i ihmut cim lohna, nu khat i si le nai tampi luanga a na suahkhiat tapa tanute hangin ah tuni-in ah i gam in ah noptuampih hi hang. Tua ahih manin ah Israel mipite in ah saltanna pan a suahtak theih nadingin ah nu khat i gim mahmahna, nu khat in laupipi a a kep venvanna, hih ka tapa peuhmah ka hinsuah teitei mateng a cih tetanna hangin ah Israel mi buppite i suahtakna hong suak hi. Tua ahih manin tuni-a i kisak theihpih, i angtanpih mi tampi tak zong numei khat, nu khat i gimna tawlna tung pana hong piang ahih manin ah tuni-in ah nute manphatna a phawksiam dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Piancil a lian 27, a neu 13na i et ciangin ah Rebekah in ah a tapa Jakob kiangah, nangma tungah hong tung ding samsiatna keima tungah hong tung ta hen ka ta aw, ci hi. Bang hangin? A nu in ah a pa thupha ngah le deih lua mahmah ahih manin ah Jakob kiangah, na pa in tu-in na upa Esau thupha pia ding hi ta hi. Tua ahih manin ka ta aw, ka ci hong mang in, na gannote nih manlang takin va man inla kei kiangah hong puak in, ci hi. Ahi hangin Jakob lau hi. Nu aw, kei ka u tawh kibang lo. Aman mul nei, ken mul nei lo hi. Ka pa in hong thei mawk leh thupha pia cih gen thadah in ah hong samsia zawsop ding ahih manin ah piang kei ut keng, ci hi. Ahi hangin a nu in, ka ta aw, nang tungah hong tung ding, nang thuak ding samsiatna khempeuh kei tungah hong tung zaw hen, ci hi. Thudang tampi tak gen kul lo hi. Na pianna na nu'n bangzah takin hong it hiam cih hih munah kilang hi. Nang thuak ding samsiatna na nu in thuak nuam hi. Man hi. Naungek lai, a natna a gen thei nai lo naungekte, na sa lua in ah hong kahkah ciangin ah a nu in ah tua tanu tapa pen en gige in ah a sawtsawt ciangin hehpih lua ahih manin ah a nu nangawnin kahpih hi. Lakhia thei hileh a tanu a tapa tung pana, tua naungek tung pana natna pen lakhia in ah aman a thuak nuam. Tua zah dongah a kipia i pianna i nute hi. Tua ahih manin ah na nu in nang a ding hong deihsak mahmah a, na pa maipha na muh ding zong deih mahmah ahih manin ah tuni-in ah hih ciang na tunna pen na pianna na nu hang hi. Pasian mai-ah thu ngenngen a, na pa tawh na kikalah kilemin na pa maipha, na pa thupha na ngah nangin ah na nu in ah a kikalah kilemna a bawlbawl manin tuni-in ah nang pen tua dinmun ciang a tung na hih manin ah hih dinmun ciang ka tunna ka nu hang hi cih a theisiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Ute naute, na nu in ah na ngeksen in ah limtaka hong kep manin ah, Mosi a nu na kep bangin na nu in limtaka hong kem a hong pattah manin, Rebekah in ah Jakob a ding luangkham in a deihsak mah bangin na nu in ah hong deihsak a, na pa thupha, Pa Pasian thupha na ngah nading a hanciam tawntung manin ah nang pen Pasian thupha sang, na pa thupha sang na hih manin tuni-in ah mipil misiam, mihau milian, mi lawhcing le mi khangcing khat a suak na hi hi. Nungak khat in ngaih cihtaka hong ngaih theih nadingin tangval khat na suah dong, mipil misiam, mihau, a ip lauhuai khat na suah donga hong na pantah pen na nu ahih manin, Tuni-a na zi in hih zahtaka hong it theih nading, na zi in hih zahtaka hong ngaih theih nadingin, na tate in hih zahtaka hong it a, pa aw, pa aw ci-a hong bawhbawh theih nading. Ahih kei leh tangval khat in i cihtaka hong it a, hong pahtak theih nading dongin ah hong pantah na pianna na nu in ah hoihtaka thu ngen a hong pantah manin ah nang pen tangval hoih mahmah khat in hong la a, mihau khat in hong la a, tuni-in ah mi nuamsa a suak na hih manin ah, hih ciang na tun nadingin ah gim le tawl a thuak na pianna nu pen pasal hi ta leng, numeite hi ta lehang, mangngilh loin ah, nute ni ciang beka an lim a piate hi lo ding, nute ni ciang beka nikten puansilh hoih a guante hi lo ding, nute ni ciang beka kamkhum dakdak tawh a hopih hi lo ding. A tawntungin pianna nu a lungdamsak dingin tuni-in na pasal in hih zah hong it theih nangin, na zi in hih zah hong it a hong kisak theihpih nangin ah, na pianna nu in hih dinmun na tun nadingin ah Jakob nu mah bangin samsiatna thuakin, maisia muliangin, gentheih liangvaih thuakin ah, singlamtui lamah nawi hong pia kawmin, na semin, gentheih liangvaihna thuakin ah hong pattah manin ah tuni ciang dinmun a tung ahih manin ah, pianna nu a lungdamsak ngiat ding, pasal hangin nu khasiasak loin, zi hangin nu a khasiasak ngiat lo dingin ah, tate khempeuh i biak Topa Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. Kumpi Masate a lian 1-na sung i et ciangin, i nute in ah bangzah takin ah hong deihsak hiam cih kimu thei hi. David tate sung panin ah Adonijah a kicipa in ah amah le amah, kei kumpi ka hi ci-in ah tangko mawk ahih manin ah, tua thu a zak ciangin Bathsheba, Solomon nu, a lungnuam het loin ah, a tapa in ah kumpi za a ngah theih nadingin ah a hun lopi mahin David kiangah, kumpipa kiangah paitawm in ah, a tapa Solomon adingin ah nakpi takin ah thumsak hi. A nu i deihsakna le a nu i thumsakna hangin ah tom gen lehang Solomon kumpi hong suak hi. Bathsheba pen mipil hi kici lo hi. Solomon pen leitung mihing khempeuh lakah a pil penpa hi kici hi. Ahi hangin Bathsheba a pilna kigen lo hi. Ute naute, tuni-a BA, IA, Doctor buaih ngah na hihnate khempeuh pen lai a thei lo, mipil a a kigen het lo, na nu i khitui luanna, na nu i thungetna hi gige ahih manin ah, mipil misiam milian na suah ciangin ah na pianna nu a khasiasak het lo dingin Zomite Topa Pasian in ah thupha hong pia ta hen. Bathsheba mipil hi ci a kigen lo hangin, mipil a a minthang lo nu i deihsakna, itna, thungetnate, hanciamnate hangin ah Solomon kumpipa suak hi. Tuni-a mipil misiam milian na suahna, mihau na suahnate khempeuh, mi minthangpi khat na suahnate khempeuh pen a minthang het lo, a pil het lo, na pianna nu i itna, deihsakna, vaihawmna, thungetnate le gimna, tawlna, khua-ul le sisante hang ahih manin ah, na pianna nu a lungkimsak ngiat dingin, na pil semsem ciangin, na za a liat semsem ciangin, na hauh semsem ciangin ah, zi le ta tawh phungcing taka na om semsem ciangin, pianna nu a manphatna phawk semsem a, pianna nu a it semsem dingin Zomite Topa'n thupha hong pia ta hen. Midangte le i pianna i nu pen kiteh thei ngiat lo hi. Midangte in bel hong it mah ve aw, zong hehpih mah ve. Ahi hangin i hehpih huai mahmah khit teh midangte in ah hong hehpih pan uh hi. Ahi hangin i pianna i nu in bel i hehpih huai khak ding hong phal lo ahih manin ah, i hehpih huai ma-in ah hong hehpih hi. I nute i cih pen a dam lai bek hi lo-in ah, a sih khit nung ciang ading nangawn thu ngetsak in ah, a tate adingin i pa maipha, Pasian maipha hong zonsak den i pianna i nu ahi hi. Ko bang khuata kiteng hi-in ah, ka nu pen cina in ah a kum zawn den hi. Ka huankhang lian uh pen bawlung tual hinah, bawng zong kihau ahih teh bawng tual peuh ci mawk ve ungin. Tua lai-ah naupang teng kimawlin khat veivei kikahsuah inah, kapsa khawng inah, inn ah kiciah zel inah, inn tun ciang inah nu inah hong khemin hong hehnem inah i khitui hong nul den hi. Ka nu a natna dam zo nawn lo ding ahih lam a kitheih ciang inah, ka nu inah a sih kuana a thugen pen bang hiam cih leh, ka pi kiangah a sih nop nai lohna thu a genna khatah, bangmah ka sem zo a, bangmah ka bawl zo kei ta zong inah, kei inn a na tu lit le ting a, ka tate a lawm a gual tawh kimawl a a kah ciang inah, ka nu kiang ci-in ah inn lam ah hong tai uh a, inn hong tung a ken na hehnem inah a khitui na nul ing a, tun kei hih bangin om om leng, hun khat ciang inah dam lo ding, si mawk ding ing a, ka sih khit ciang inah ka tate tua mah bangin kapsa inah, nungai inah, inn lam zuan inah a ciah hun uh om ding a, inn sung a lut ciang unah a na hehnem ding, khitui a na nul ding, kei na om nawn lo ding cih ka ngaihsut teh, tua mahmah inah ka lungtang hong do hi, ka sih ding haksa hong sasak hi, ci-in ah ka nu inah a gen ngetngut thu ka pi inah hong gen kik hi. Hih hi ute naute, i pianna i nu i cih pen i tawldamna, i kingakna hi. A na mahmahte i nu inah a cillum nu in hong zut ciangin dam zo hi. Tua ahih manin ah i nu sisan ih manin ah i nu kingai a, i nu hangin zong thupha kingai hi. Kei bang ka nu pen mipil in ah a kigen het lo khat hi. Ahi hangin ka nu hangin ah ken thupha tampi tak ngah hi. Ka nu sisan kei sungah om ahih manin ah tuni dong guptuam paihtuam nei lo a, thu khat peuhpeuh ah thuman pen ding a ka ngaihsutna tungtawn a ka din theihna pen Pasian in ah ka nu sisan pan a hong piak hi. Ka nu in ah kuamah maitang zahtak tuam nei het lo in ah, man a sak bang gen giapgiap ahih manin ah, pawlkhatte in ah ka nu pen haisa uh hi, gilosa uh hi. A pau phiphit khat hi ci-in ah ngaihsun uh hi. Ahi hangin tua ka pianna ka nu sisan kei sungah a om manin ah thu khat peuhpeuh a langlam bek gum a, a langlam bekah ka din loh nading, thuman a ka din theih nading, thuman taka ka gen ngam nadingin ah ka nu sisan kei sungah Pasian in hong koih hi. Ute naute, ka nu in lai hong hilh man kei, bangmah hong sepsak man kei, lai zong thei kei. Ahi hangin bangmah a theih loh, a mawl mahmah ka nu sisan hangin tuni-in ah note mai-ah thu hong hilh Langdo Khup in ah thu man taka a gen ngam nading, guptuam paihtuam a neih loh nading, mizawng mihau a deidan loh nadingin ah Pasian in a nu sisan panin ah amah thupha pia hi mawk hi. Tuni-in ah na pianna nu bangmah thei kei teh, hai lua teh, lawmlawm cici kei in. Na nu sisan nang sungah om manin ah tua cianga a khuasuak mi khat na hih lam a telsiam dingin ah Topa'n thupha hong pia hen. I Lai Siangtho simna i et ciangin ah na pianna na nu a teek ciangin simmawh kei in ci hi. A khan lai, a thahat lai bel nang lo sa in ah amah a nuntak nading aman zong sem zo, na sem silbawl ahih manin ah lungzuan khuangaih ding zan zong lungzuan khuangai man lo hi. Ahi hangin khangham in ah hong teek ciangin na sem silbawl in ah thudang ngaihsun man lo a a om ding hunte bei ta in, sepzawh bawlzawh mel zong om nawn loin, limasak mel zong om nawn loin, ihmut zong cim thei nawn loin ah zan in ah khanglo thithe in a om ciangin na nu a teek ciangin ah a sialza tam ta hi. Leitung sum le pai, ngun le khamte sangin zong itna dangtak hi. Na nu itna nawitui tampi tak na teep ahih manin ah, na nu itna tampi tak nang sungah kizel ahih manin ah, na nu tawh a kizom tua itna mah na nu in ah a teek ciangin ah lunggulh kik hi. An lim tui limte, nikten puansilh hoihte, innpi lopite zong deih mah. Ahi hangin tuate khempeuh sangin a deih zawk pen na itna kamkhum hi. Kamkhum hi. Na nu in ah kamkhum ngai mahmah hi cih phawk in. I Lai Siangtho simna in ah a nu ahi a, a pa ahi zongin a sat peuhmah kithat ding. Ahih kei leh a nu ahi a, a pa ahi zongin a samsia peuhmah kithat ding hi ci hi. Thukham hun lai hileh a kithat khin tampi tak om ding hi hang. Ahi hangin hehpihna hun ahih manin ah hong kihingkhawi lai ahi hi. Pasian in ah nu le pa it ding pen thupi sa mahmah hi. Tua ahih manin na nu in ah itna lunggulhin kamnem lunggulh lua ahih manin Lai Siangtho nangawn in nu le pa a samsiate that ding ci hi. Na pa bil, na nu bil a a khum lo ding kammal peuhmah na nu na pa bek hi lo, Pasian in zong zadah ngiat hi cih phawk in. Pasian in zadah hi. A nu ahi a, a pa ahi zong a samsiate that ding ci hi. Na nu in ah, na pa in kamkhum ngai mahmah hi cih phawk in. Pasian in zong tua itna zahtakna kamkhum tawh i hopih ding deih lua ahih manin ah a nu a samsiate that ding ci tangial hi. Tua ahih manin ah na pianna na nu itna nawitui tampi tak teep, tampi tak dawn na hih manin ah tua itna na nu in ah lunggulh a, tua itna mah zaza nuam hi. Tu-in ah a nawitui pana na teep itna teng na kam panin ah itna kammal tawh na loh kik ding na nu in ah hong ngak in ah lunggulh hi. Tua ahih manin nu zaknop ding kammalte tengteng zezen in, bang teng pau leng ka nu a lung a dam tam, ka nu in zaknop a sa tam cih a lung ngaingai dingin ah tuailai khangnote le ta ahi khempeuh Topa'n thupha hong pia hen. Pawlkhatte in ah mi lakah vang le lim lakna in ah nu sa gawh pa sa gawh khawng ci-in a inn minte khawng, a neihsa lamsate min khawng, a tate min khawng, nu le pa ngaihna vive tun le zua cih bekbek tam in ah phuakin, sa lianpipi khawng go in mi lakah a kilang theithei in nu le pa pahtawina ci-in ah na lian tampi sem uh hi. Sia kei, hoih mah. Ahi hangin pawlkhat khat tua banga nu min pa min tawh na a semsem mi pawlkhatte inn sungah a pianna a nu a pa pen a khasia gige om thei mawk hi. Tua ahih manin nu le pa i cih pen min deihte uh hi lo a, a lim al duhte uh hi lo in ah itna duhte hi cih phawk ding hi hang. Nu le pa adingin na tampi sepsakin, pahtawi kei in ah, pakkual oksakin, puandum puanlaisan oksak kei in ah, pahtawina na piak sangin ah itna kam tawh na hopih det pen, amau deihna banga na gamtat pen nu le pa lungdam zaw hi cih a phawk dingin ah Topa'n thupha hong pia hen. Ute naute, tu tungin ah 2020 i gam bup ah pulnatna omin, leitung bup ah pulnatna omin ah lungkham sinkham a tam laitakin ah na nu le na pa a tawldam theih nadingin ah phung a set ngei khol lo, gamdang pana ten zong phung set ding, innsung pana nu aw pa aw ci-a hopih ngei khol lo ten zong nu le pa hopih ding, lungkimsak ding, lungkim lungdam taka nu le pa hanlam a tangsak dingin ah Zomite Topa'n thupha hong pia hen. Ai le sanggamte, i Lai Siangtho simna i et ciangin ah Efesa lian 6-na in ah leitungah na nu le na pa zahtak lecin nang adingin ah thu khempeuh hong hoih ding, leitungah nuamsa in ah na khansau ding hi ci hi. Leitungah bangmah i ngah beh ding om ta kei leh zong, kha kua sung a gilpi sungah hong pai a, si le nai tampi tawh hong suakkhia a, i zun i ek hong siaksak a, mipi cing i suah dong hong kem i nu pen i khan tawntung lungdam koko a, ama tungah thupha i bawl ding a kilawm hi. I zahtak hamtang dingin a kilawm hi. Ahi zongin Lai Siangtho in ah hong hamphat sawnsawn ahih manin ah, zahtak dinga a kilawm na nu na pa na zahtak ding ahi lel mah nasep ahi ding mah khat na hih pen Pasian in nang letsong hong pia, thupha hong pia hi. Leitungah mi khempeuh i ut pen nuamsa ding hi mawk hi. Tua nuamsa cih kammal sungah na khempeuh kicing hi. Cidam kei le nop lo, zawng lua leng nop lo, hai lua leng nop lo. Nuamsa hi cih sungah thu khempeuh a kicing hi. Leitungah nuamsa in na khansau ding cih val in ah a deihhuai om lo. Nopsa mahmah dingin si baih mahmah mawk leng zong nopsakna sauvei zang kha lo dih cianga na nu na pa zahtak in. Leitungah nuamsa in ah tua nopsakna pen sauveipi tak zang ding hi teh cih thu hi mawk ahih manin ah i pianna i nu i pa i khasiatsak khak le zong nute itna lian mahmah ahih manin ah khitui luang in ah thum lehang hong maisak uh hi. Ute naute, crusade i bawl ciangin ah mun tampi takah tate a kikhel ciangin a nu ngawng a luai, a pa ngawng a luai in ah hong kah ngaungau ciangin kei zong ka kahpih kha zel hi. Tua vala a kilawm a dang om lo hi, ute naute. Tua ahih manin mihing i hih manin i pa zakdah i nu zakdah khat pau kha thei mah hang, i thuman lohna zong om kha thei mah. Ahi zongin si nai lo a nungta lai-a hun nei lai hi mawk i hih ciangin ah i thum nading i nu zong dam lai ahih manin ah nu a nei lai peuhmah in ah i kampau khialhnate thumin, i gamtat khialhnate thumin ah leitungah nuamsa in ah i khansau nading le nang tungah hong lamen mahmah na nu in ah nang hangin lungdamah a kipah ngiat nangin ah nute kiangah itna kam a pau ding le a thum siam dingin Topan thupha hong pia hen. Ai le lawmte, ei pawl in ah i nu tungah i lungdamna bangci koh dinga bangci lah ding i hiam cih zong kikum nuam hi hang. Ei pawl ka cih ciangin ah nute ni a tun sima lungdam koh nading nu om nawn lo a lungzuang khuangaite ka cihna hi. I nu in ah i pianna i pute, i ute, i naute, i sanggamte i cihtakin a it ahih manin ah nu a nei nawn lo tengin ah i pute i itna, i ute, i naute i itna khempeuh i nu tungah lungdam i kohna ahih manin ah i nu i itna pen i sanggamte, i pi i pute tungah kilangsak ding hi hang. Tua dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Ko tagah baih mahmah ka hih manun ah ka naute gel bangin ah ka nu ka pa tel lo uh hi. Ahi hangin Pasian in hong hehpih in ah ka naute a khuasuah theih nangin u khat ka hihna bek tawh ngaihsun lo in ah ka pa in ah bangcih leng hoih a sa tam, ka nu in ah bangcih leng hoih a sa tam cih tuni dongin ah ka naute tungah na khat peuhpeuh ka sep ding teh kei panin ngaihsun lo in ah ka nu panin ka pa panin ah ngaihsun tawntung hi. Tua ahih manin ka neih sunsun tawh sang na kah nop laiteng uh ka un ci-in ah Topa thupha tawh in ah ka naute in ah master ciang bang zo in ah a ban zong na kah nop laiteng uh ka ci hi in ah amau tua ciang tawh hong tawlnga phot uh hi. Topa hehpihna hang mah in ah kei U Dal Mangte, U Go Khente, Liante in ah amau inn ah hong omsak hithiat ahih manin ah ka omna inn nuam lua ahih manin ah kei a ding sangin ah ka nau a ding inn lam masa zaw in ah kei inn neih ma in ah ka nau in ah inn nei hi. Tua dingin ah Pasian in hong hehpih hi. Mi pawlkhatte in bel a naute en kei khawng ci-in ah hong ko gawpgawp khawng zong om thei in ah amau a naute a sanggamte uh kei et sangin ah nakpi taka en zozaw hi kha ding ahih ciangin ah amau tangthu thei lo hi teh mawhsak thei om kei. Ahi hangin na khat peuhpeuh ken ka sep ciangin ah kei a u dinmun panin ah ngaihsun lo in ah Topa hehpihna thupha hangin ah ka nu in bangcih leng hoih a sa tam, ka pa in bangcih leng hoih a sa tam, tua pen ka ngaihsutna hi. Ka naute ka sap ciangin ah Pa Lian aw, Pa Pau aw ci ka hih manin ah mi pawlkhatte in ah lamdang sa uh hi. Ken bel pa ka cih nang om lo. Ahi hangin ka naute, ka tate in ah itin zahtak le deih ka hih manin ah ka tate in ah a pate a sap nading, a itna a zahtak nading ka deihna in ah ka tate neu lai phetin ah Pa Lian, Pa Pau ka cih tuni dong ka tua ci sap zel hi. Ute naute, ka pa hong nungta kik thei leh, ka nu hong nungta kik thei leh, na naute na tua ci bawl lawmlawm ci-in ah hong tai lo ding ci-in ah kei le kei ka kingaihsun a, ka lungdam hi. Tua pen hong paisan baih ka it mahmah ka nu tungah ka lungdamna, ka pa tungah ka lungdamna ka kohna in ah ka tuat hi. Tua ahih manin 2020 nute ni-in ah kei bangin nu le pa a nei nawn lote in zong i nu tungah, i pa tungah lungdamna i koh nading pen i sanggamte tungah thupha i bawl ding, i pute tungah thupha i bawl ding, tua pen a om nawn lo i nu i pate tungah i lungdam koh theihna hi. I pa sunmang, i nu sunmang i tangtunsakna hi cih tuni-in ah Topa min tawh kihanthawn nuam hang. Hih pen thusim mahmah khat hi-in ah nu le pa a nei laite in zong a zat ding uh ahi hi. Na nu tungah an lim tui lim pia kei in ah, a iangin na naute, na ute vua zel, sat zel, hawlmang, it lo ngai lo in ah na nupa hun ah om mawk leuteh, na pianna na nu a lim al pen na piak hangin na pianna na nu na pa in ah nang thupha hong pia lo ding hi. Na sanggamte na itna zahzah na pa lungdam lua. Na sanggamte na itna zahzah na nu lungdam lua. Na mokhaksa na sanggam numeite na inn sunga na innteek tansakna zahzah na nu lungdam lua. Ahih manin nik hoih puan hoih mawtaw ta inn sunga na koih sangin zong na sanggamte na it mahmahna in na nu lungsim, na pa lungsim zozaw hi cih thusim tuni-in ah hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin nu le pa a dam laite in zong nu le pa maipha, nu le pa thupha na ngah nang pen na sanggamte it cihtaka na itna tungtawn le na pute it cihtaka na itna in ah nu thupha, pa thupha ngahsak hi cih nu le pa a dam laite in zong tua a phawksiam dingin ah Topa in ah thupha hong pia ta hen. 2020 kum in ah pulnatnate om in leitungah lungkham lungzinna a om hangin ah na pianna na nu a lungdamsak mahmah dingin ah tu kum pen a thutuam diakin ah nu tungah lungdam koh kum hisak ngiatin, deih loh penin hih pulnatna in ah na nu a bana, na pa a bana hong paisan ahi phial zongin i kisik loh nading khop dongin ah nu le pate tungah thupha i bawl kum suaksak ding hi hang ci-in ah Pasian kammal tungtawnin tua zah kihanthawn ding hi hang. A za a ngai khempeuh i biak Topa Pasian in thupha hong pia in ah, nu le pa thupha sangin leitungah nuamsa in a khansau ciat dingin ah thupha hong pia kim ciat ta hen.